Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Гурт удысысь туннэ элькунмыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 25 центнерлэсь ятыр сиён дасямын. Чакламлэсь 80 процентэз кӧс турын люкамын, 90 процент пала силос но 140 процент пала сенаж гуосы тырымын. Мием сярысь со шӧдскымон тросгес. Нош ю-нянь октон-калтон ужъёс кылем арен ӵошатыса ӝегасагес мыно. Тысё но пуртэсо культураос бергес вуэмен, аран-кутсан ужъёс кык но ӝыны арнялы бергес кутскизы. Туннэ ог 10 процентэз юос утялтэмын. Элькунмыя гектарысьтыз шорлыдын 22 центнерен ю-тысь люкаське. Юоссы тужгес но удалтэмын Вавож ёросын, гектарлы быдэ шорлыдын 31 центнерен люкаське. 26-29 центнерен басьто шарканъёс, сюмсиос, можгаос но гракъёс. Етӥн будэтӥсьёс ваньбурзэс утялтыны кутскизы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, уйпал буртчин сизьым ёросъёсын будэтӥське. Ньылез сое утялтон борды басьтӥськизы ини. Туннэ 30 процентэз бусыос бушатэмын. Та нуналъёсы ужзэ мытӥз Шарканысь етӥн сэстонъя завод. Предприятие нырысь ик кузь мертчан-дасян борды басьтӥськиз. Ӵапак та ваньбурлы туннэ тужгес но бадӟым кулэяськон шӧдӥське. Етӥнзы туэ удалтэмын, соин ик ужасьёссэс йылэтыны чаклало. Шарканысь льнозаводэ вуылӥз Светлана Вахрушева. Шаркан льнозаводын гуретэм куара толон нуналысен кылӥське. Уже кутӥсько бусыысь ваем нырысетӥ рулонъёс. Людмила Шитова заводын 30 ар пала тырше ини. Ужмы луиз ке, коньдон но умой басьтом, шуэ. Угось таӵе удалтэм ваньбур вить ар ӧй вал ни. Туж умой мылкыдмы, что етӥнмы вань туэ шуыса. Ну, бен, октыны гинэ мед быгатомы. Ужмы луоз, октыны быгатӥм ке. Куазь тани таӵе, окыӵе куазь сётоз ай, кызьы ма. Уйпал буртчин туэ удалтӥз. Ӝуждалаез 90 сантиметр, зӧкталаез но куронъёслы тупа. Соин нырысь ик фабрикаосы кошкись, промышленностьын кутӥськись мертчан борды кутскизы. Ӵапак со вузлы туннэ бадӟым кулэяськон, шуэ кивалтӥсь. Особенно Томский 18 уродился. У нас три сорта: Восход, ТОС-3 и Томский 18. Так вот, Томский 18, пожалуй, сегодня его год. Почему начали работать? С деньгами сложно, потому что сегодня уже кто работает со льном, торговая организация, большая Костромская льняная мануфактура. Сегодня интересуются по длинному волокну и Екатеринбург, тот же Алтай. Туннэ етӥн 30 гектар вылысь утялтэмын. Кивалтӥсьлэн верамезъя, котькудӥзьтыз шорлыдын 30 центнер люкаське. Озьы оглом 880 гектар вылысь 3000 тонна мертчан басьтыны малпало. Музъеммы бадӟым, нош механизаторъёсмы ичи, шуэ заводысь валтӥсь бухгалтер. Соин ик ватсаса ужан интыос кылдо, ужез кык сменаен радъяны чаклало. Калыкъёсты центр занятостьысь, тани милям асьмелэн центр занятостьын сыло вал, о ведь, соосты по договору обратно уже кутӥськом ини. Соос ужалозы ини, и дополнительно ещё кутом на кӧня ке, семь-восемь человек, наверно, луоз на. Рабочие места йылозы. Уж туэ трос, шуэ ӧнерчи, озьыен коньдон но луоз. Уждунлы сяна, табышсы кылем аръёсы люкаськем пунэмъёссэс ворсаны но кутӥськоз на. Соос ичи ӧвӧл: кидыс, кизер эстӥськон, техникалы воштоно ёзъёс понна. Ньыль ар пала тыриськонъёссы люкаськемын. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык арня кылиз на нылпиослэн школае мынон дорозязы. Туэ нылпиез нырысетӥ классэ дасян понна ог 12 сюрс манет кулэ. Сыӵе лыдпус сётэ статистика. Ӝынэз уксё кутӥськоз дӥськутлы. Котькуд школалэн аслаз куронъёсыз, соин ик дунъёс но пӧртэмесь. Надежда Кручинина нылызлы возьматэ, кыӵе дӥськутэн ветлӥз школае ачиз но кузпалыз. Олялы кельшиз айшетэн но дэремен школа дӥськут, но аслаз сьӧд сарафанэз но чильтэро тӧдьы блузкаез матынгес. Воштӥськон дӥсез но дась ини: кык пумо водолазка но юбка. Таӵе дӥськут нылашлы быръизы школалэн куронъёсызъя, кудаз со дышетскоз. Мыным кельшиз но сыӵе куронъёссы шуыса, малы ке шуоно луоз вошъяны, а туала вакыт пиналъёс дышемын, мисен дышемын ӧвӧл одӥг дӥськутэн ветлыны, соин ик кыӵе ке но мылкыд но воштӥське кадь. Кылем арын кутэм дышетон сярысь россикатъя котькуд школа дышетскисьёслы капдӥсь ачиз быръыны быгатэ. Лыдэ басьто анай-атайёслэсь быгатонлыкъёссэс, нылпиослэсь мылкыдзэс. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскыны ветлон дӥсь ласянь уг ни шугъясько. 10 ар ӵоже нылпиос но дышетсы, анай-атайёс но кулэлыкзэ валазы. Али туж пӧртэм материальное состояние адямиослэн, о ведь, нырысь ик. И со кызьы ке но одӥгез кадь каре, огкадьгес каре нылпиосты, одӥг ласянь. Но ми вераськимы корпоративной культура сярысь, о ведь, потому что малпаськомы, малпаськом, школа со тоже кыӵе ке но корпорация шуса вераны луоз сое. И вот котькыӵе организациын кулэ луыны аслаз культураез. И вот тазьы вордӥськиз школьной форма. Валамон, умой дӥськут дунтэм уг луы. Соин но тросэз анай-атайёс мыло-кыдо пумитало школаосты, кудаз дӥськут ласянь чурыт куронъёс ӧвӧл. Но дуныз сяна, дӥськутлэн мукет пуштросэз но вань ай. Малы одӥг кадь со луыны кулэ классын? Ми нырысетӥ классэ лыктӥськом, адямиос пӧртэм интыосысь. Одӥгез одӥг сямен выре, мукетыз мукет сямен. И дышетӥсьлы капчигес одӥг мылкыд, одӥг кыӵе ужрад кылдытыны пиналъёслы, куке соос одӥг сяменгес дӥсяськемын. Эскеронъёс возьмато: нырысетӥ классэ огвыллем дӥськутэн лыктэм нылпиос ог-огенызы ӝоггес эшъясько. Пинал ассэ мукет, кызьы шуом ай, вамыш мукет каре, мукет пагӟетэ тубе. Озьы ведь бадӟымгес луэ, мар ке сярысь, мукетгес сярысь малпаськыны кутске, дышетскон сярысь, эшъёсыз сярысь, котыраз мукет эшъёс, мукет адямиос воштӥсько, озьы ведь. Со понна одӥг тусъем татын сётэ солы кыӵе ке пичи гинэ, ну, юрттэт-а, мар-а, адямиосын ӵалякгес одӥг кыл шедьтыны. Школае ветлон дӥськутэз басьтыны мед быгатозы шуыса, куанер улӥсь но шуге-леке шедем семьяослы юрттэт чакламын. Сое басьтон понна вазиськыны луэ интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы грипплы пумит вакцинация кутске. Туэ Удмуртие федерал бюджет чотын вакцина 603 сюрс доза вуоз. Та вакытлы кышкытлыко группаосы пырисьёс пӧлын иммунизация кутскиз ни. Соос понна вакцина кулэезлэсь ӝыныез басьтэмын. Ӝоген со нуны вайыны дасяськись нылкышноослы но нылпиослы вуоз. Эпидемия вакытлы дасяськем улсын матысь толэзьёсы шаерамы 250 сюрс пиналъёслы, кышкытлыко группаосы пырись 347 сюрс арлыдъем адямиослы но анай луыны дасяськись 3 сюрс кышномуртъёслы прививка пуктыны чакламын. Иммунизация 40 процентлэсь тросгес улосчиосмес кыскыны кулэ. Ӧнерчиослэн ивортэмзыя, соку грипп калык пӧлын ӝог но паськыт уз вӧлмы, паласькись висёнлэн секыт бервылъёсызлэсь утиськыны луоз. Выль дышетскон ар азьын Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениез шаерамы улӥсьёс понна телефон пыр меӵак герӟет радъя. Кенешон сӥземын луоз дышетон удысын дунын юрттӥськетъёс басьтӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утёнлы. Ӧнерчиослы пӧртэм юанъёс сётыны луоз. Кылсярысь, быгато-а школаос дышетонъя юрттӥськетъёс понна дун басьтыны? Кызьы уксёез берыктоно дунын дышетскон сярысь огкылэз уретэм бере? Кыӵе ивортонъёсты анай-атайёс курыны быгато дунын юрттӥськетъёс сётон сярысь огкылэз юнматон азьын? Телефон номеръёсты шедьтыны луоз Роспотребнадзорлэн управлениезлэн сайтысьтыз. «Нылпиос лыдӟо Герман Ходыревез» — сыӵе нимо конкурс азьланьтӥське шаерамы. Сое радъяло Удмуртиысь йӧскалык политикая министерство но Ижкарысь лыдӟиськонниос. Вожвылъяськон сӥземын тодмо нылпи гожъяськись Герман Ходырев вордскем дырысен 85 ар тырмонлы. Та вожвылъяськонэ пырыны быгато 4 аресысен 12 аресозь нылпиос. Соос кулэ лэзьыны, лэсьтыны видеоролик 3 минутъем, тросгес со медаз луы. И лэзё сое электронной почтатӥ. Электронной почтаез но ваньзэ тодыны, вань та информациез тодыны луоз кар библиотекаосысь. Конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы 2-тӥ куарусёнэ «Читай, Ижевск» фестивальын. Со арлы быдэ ортчылэ шор площадьын. Вормисьёс дипломъёсын но синпель кузьымъёсын пусъемын луозы. Фестиваль улсын котьку сямен ик Москваысь но Удмуртиысь гожъяськисьёсын пумиськонъёс, ӝог лыдӟонъя мастер-классъёс, спектакльёс, киновозьматонъёс, концертъёс но трос пӧртэм ужрадъёс ортчозы. «Элькуновидение» пыриськон вылысь вазиськонъёсты кутон вакыт ялэмын. 6-тӥ арзэ ни «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания удмурт кырӟанъя вожвылъяськон ортчытэ. Ужрад «Евровидение» конкурс сямен радъяське. Котькуд ёрос отчы одӥг гинэ кырӟасез келяны быгатэ. Удмуртиысь сяна, бускель улосъёсысь но артистъёс пыриськыны быгато. Ваньмыз понна одӥг кадь куронъёс пуктэмын. «Элькуновидение» пыриськон вылысь дасяно азьвыл «Мынам Удмуртие» радио пыр чузъяськымтэ кырӟанэз. Сое быдэстӥсь, кылъёслэн но крезьгурлэн авторзы одӥг ёросын вордскемын луыны кулэ. Озьы «Элькуновидение» ёросъёс куспын творчествоя вожвылъяськонлы пӧрме. Конкурсэ пыриськись котькуд артист вормисьёс радэ уг поты ке но, кырӟанэз «Мынам Удмуртие» радиолэн фонотекаяз пырыны быгатэ. Туэ вожвылъяськонэ пыриськыны вазиськонъёсты куто ини. 30-тӥ куарусёнэ кутӥськом берпуметӥ куриськонэз, заявкаез. 7-тӥ, 8-тӥ коньывуонэ ортчоз быръён люкетэз. Учкомы, кырӟасьёсты тодматскомы. Нош 21-тӥ коньывуонэ котькуд аре сямен «Аксионын» ортчоз ини тани та конкурсэ пыриськисьёсты, ну, дунъян, адӟон, соосын тодматскон сцена вылын. Спортэн эшъяськисьёс котькытынлэсь трос Шаркан ёросын. Озьы лыдъяло асьсэос шарканъёс. Соин валче ӝожтӥсько. 11 ар талэсь азьло пуктэм ёрос стадионзы туннэ туала куронъёслы уг тупа ни. Шаркан ёросын зэмзэ но котькытынлэсь трос чемпионъёс кыдамын. Татысь 45 пӧртэм спорт амалъёсъя мастеръёс, калык куспо классъем вить спортъя мастер потэмын. Со сяна, элькунысьтымы нырысетӥез пауэрлифтинг амалъя спортъя мастер но ӵапак Шарканысь луэ. Ёрос быгатэ эшшо но трос выль чемпионъёсты будэтыны. Со понна луонлыкъёсты паськытатоно. Тӥни та дорожкаос устаревший кариськемын, татын кулэ резиновое покрытие обязательно. Милям татын легкоатлетъёслы заниматься кариськыны туж секыт. Кыдъёссы висё, чем больше нагрузка сётӥськод, тем больше соос травма басьто татын. Милемлы кулэ современный стадион. Современный стадион, чтоб ми татчы могли соревнованиос подтянуть карыны, бадӟым соревнованиос, республиканский соревнованиос, учебно-тренировочный занятиос татчы могли мы мед подтянуть, это, вайылыны татчы. Шарканын туннэ 150 адямилы чаклам гостиницазы вань. Стадион выль куронъёслы тупаз ке, татын элькун шатсконъёсты но ортчытъяны луоно, шуэ Сергей Чернов. Нош «Доступная среда» программае лэсьтӥськысал ке, пайдаез кык полэс луысал на, лыдъя кивалтӥсь. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.